Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi lo dengan Audi Berry. Di kali ini aku akan menginformasikan bahwa aku dapetin keyboard mekanikal ya guys ya, dari brand Cooler Master CK 530V2 CK 530V2 ya. Jadi dia masuk varian 10 keyless RGB mechanical gaming keyboard, dan di sini dapat juga wrist restnya guys. Jadi ada sandaran untuk tangannya. Yang pasti keyboard ini RGB ya, dengan 16,7 juta warna, mechanical blue RGB, tactile key. Ini untuk contohnya make your gaming experience. Ya di sini seperti ini. Mantap jiwa. Dan ini untuk serinya. Serial numbernya juga udah aku cek di website Cooler Master. Nanti ceknya sampai akhir November 2024 ya guys ya. Garasinya masih sangat panjang. Oke, ini untuk serial number kalian juga bisa cek di website. Mantap jiwa. Fiturnya mechanical switch, RGB backlight, dapat wrist rest ya untuk sandaran tangan seperti ini digambar. Kemudian brush dengan aluminium design, jadi ini dilapisi dengan aluminium design, dan on the fly and software control, jadi bisa dikontrol dengan software Master Plus. Oke, langsung aja kita buka ya guys ya. Teguknya seperti ini. Ini ada sedikit sobek di sini tapi tidak mengaruhi prestasi, tidak mengaruhi performa ya guys ya. Ini untuk kartu garansi resminya dari distributornya di OZB ya, OZB Group Indonesia sampai 2024 ya. Aku tampilin nanti guys. Ini ada seperti panduan untuk nyeting tombolnya ya. Ini kitabnya lah ya, buku manual ya. Bisa disetting secara manual dengan tombol, tapi juga bisa disetting menggunakan aplikasi Master Plus. Ini untuk wrist padnya, sandaran tangannya ini mantul nih guys. Sandaran tangan ini kalau kita beli baru, aku udah search di e-commerce tuh 100 ribuan guys, 100 ribuan, 100 lebih bahkan. Ini emang bener-bener mantap sih. Untuk tempatnya terbuatnya dari foam dan karet ya, rubber ya, jadi bener-bener mantap high quality-nya. Oke, kita taruh dulu di sini. Kemudian selain itu ada apa lagi ya? Ini ada untuk ngambil key-nya ya, capsnya ya, alatnya. Key pullernya ini juga masih kinyis belum dibuka ini, malah solasinya kalau udah dibuka kan kelihatan. Kemudian apa lagi nih ya, hanya kabel aja udah, itu aja kelengkapan sesuai seperti waktu pembelian awal ya. Kabelnya di sini. Ini emang bungkusnya juga sangat mantap ya, seperti bungkusnya seperti keyboard premium. Ini ada penutupnya, plastik penutupnya, dan ini keyboardnya guys. Taruh di sini. Ini colokannya seperti ini. Colokannya berwarna ungu juga. Khas Cooler Master ya. Kemudian ini untuk tombol-tombolnya benar-benar masih kliki, dan semua berfungsi dengan baik dan normal, tidak ada belang, tidak ada cacat. Dan aku juga bakal tes dan aku videokan juga guys untuk penggunaan seluruh tombolnya ya. Ini blue switch ya, blue switch. Kemudian ini untuk spesifikasinya CK530, ini yang versi 2 ya guys ya. Versi 2 ini juga bisa dibuka tutup. Mantap. Mas, ini ada karetnya supaya nggak geser ngalur ngidul. Ini emboss ya untuk logo Cooler Masternya, ini berarti original. Mantap jiwa. Ini kalau di bagian switchnya berwarna biru guys, masih sangat renyah ya. Oke, kita akan langsung coba tes keyboardnya dan langsung menuju ke PC guys. Let's go. Oke, jadi di sini aku udah jalanin Master Plus, dan aku juga udah shoot untuk keyboardnya. Aku akan coba jalanin pakai lampu statik aja. Kita lihat di preset warna merah. Ini caps lock menyala, scroll lock menyala ya, seperti itu. Hijau, biru, kuning, nggak ada belang ya, semua working perfect, bener-bener like new. Mantap jiwa, terkawa-kawa guys, mantap jiwa, terkawa-kawa. Oke, sekarang kita akan tes di keyboard tester ya, keyboard tester. keyboard test
Kita tes tombolnya yang paling atas aja. Nah seperti ini tampakannya, ada iklannya, biarin dah. Kita pencet ya. Jadi ini blue suite ya kayaknya. Nice. Oke. Mantap jiwa. Jadi masih clicky banget. All tombol working perfect ya. Mantap jiwa guys. Jadi buat teman-teman yang ingin berburu keyboard mechanical, ini blue switch ya. Ya mungkin ini bisa menjadi opsi Cooler Master CK530 ya. Yang ingin cicip-cicip bisa mampir ke Lapak Audiberia. Ini dijual murah aja, kondisi juga layak banget ya. Oke, untuk videonya mungkin itu aja. Kita lanjut untuk tes barang-barang unik berikutnya. Jangan lupa like, subscribe video ini. Kita ketemu lagi di kesempatan berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes creeping.